Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Nei it pjutteboartersplak. Hjoed giet Tomke nei it pjutteboartersplak. Kornelia docht syn beker mei drinken yn 'e rêchtas en in bakje mei druven. Sa, bist klear Tomke? Hast de jas al oan? En dyn skuon? Ja. Dag Romke. Ik gean hjoed nei skoalle, nei juf Klaske. Oh, mei ik ek mei, Tomke? Ik wol ek nei skoalle. Nee, dat kin net. Do moatst thús bliuwe, Romke. Lilk krûpt Romke yn syn koer. Ha! Mei wa moat er no aanst boartsje? Tomke en Kornelia bin by it pjutteboartersplak. Tomke hinget syn jas op 'e kapstok. Doch dyn rêchsek mar yn 'e bak, Tomke. Wolst earst boartsje? Ik wol fytse, Kornelia. Dat mei wol. Dan gean ik wer nei Romke. Wel dag, Tomke. In dikke tút. Aanst hel ik dy wer op, hear. Oké. Tomke swaait nei Kornelia. Doeg. Hoi. En dan race er om it klimrek hinne. Nei in skoftke klapt juf Klaske yn 'e hannen. Alle bern gean op in stoel yn 'e rûnte sitten. Juf Klaske ek. Eh, jonges, hjoed is it feest, want it is hast fakânsje. En by feest heart muzyk en ferklaaiersklean. Oh ja, joepie, ferklaaie! Mar mei ik in clown wêze, juf Klaske? No, dat mei wol, Tomke. Ik set de ferklaaikist hjir del. Tomke fynt ferklaaien prachtich. Oh. Hy sjocht yn 'e ferklaaikiste. Oh, oh ja. Earst lûkt er in grutte broek oan. En dan in pear grutte flapskuon. Oh, dit is moai. Even sjen. Ja, ik moat read hier ha. Eh, eh, ja, dêr is it hier fan 'e clown al. Tomke set de reade prúk op 'e holle. Hy stiet in bytsje skeef, mar dat jout neat. No noch in reade noas en klear is clown Tomke. Oh, wat bisto moai, Tomke. Sjoch mar yn 'e spegel. Juf Klaske docht in cd yn de cd-spiler. Tomke heart fleurige muzyk. Hy begjint te dûnsjen. En de oare bern ek. It wurdt in hiel feest op it pjutteboartersplak. Oh, goed zo! Ja, moai jonges! No, en mar dûnsje. Doe mar. Mar Romke is net sa bliid. Hy is yn de tún by Kornelia. Oh, wat sitte wy hjir moai yn de tún. Fynst ek net, Romke? Nee, ik wol net yn de tún. Ik wol nei Tomke syn skoalle. Oh, dat kin net, Romke. By Tomke op skoalle mei gjin hûnen komme. Oh, wat bin ik slûch. Komt fêst fan it moaie waar. Kornelia docht de eagen ticht en dan giet it fan. Kornelia sliept. Sst. No kin ik moai nei Tomke syn skoalle ta. Romke krûpt ûnder de hage troch de dyk op. Ik wit wol wêr't Tomke syn skoalle is. Dy kant op. Romke draaft en draaft. Dêr sjocht er Tomke syn skoalle al. Hoe kom ik no by Tomke? Wachtsje, der stiet in doar iepen. Romke slûpt de gong yn, ûnder de jassen troch. By de doar fan it lokaal bliuwt er stean. De bern ha neat yn de gaten en juf Klaske ek net. Se binne sa drok oan it dûnsjen. Au, au, ik krij seare earen fan dy muzyk. En wat sjocht dy bern der nuver út? Wa is no Tomke? Snuf, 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 docht Romke syn snútsje oer de flier. Ik, ik, ik rûk him. Ik rûk him. Tomke is hiel tichtby. Ynienen rûkt er oan in pear grutte flapskuon. Wat in rare skuon. Se rûke nei Tomke. Mar wat hat Tomke raar hier? tsjin Tomke op. Ho! Tomke falt hast om. Romke, wat dochsto hjir? Wêr is Cornelia? Cornelia sliept en, en ik moet nei skoalle ta. Mar wêrom hasto sokke rare klean oan? We ha hjoed feest, Romke, en dan meie we ús ferklaaie. Ik bin in clown, sjochst wol? Ik wol my ek ferklaaie. No, wa ha we hjir? Dat is Romke, myn hûntsje. Hy is útnaaid. Ik mei net nei skoalle fan Cornelia. Stom. Juf Klaske laket. Se set in cowboyhoed op Romke syn kop. No sa, no bisto ek ferklaaid, Romke. Dûnsje mar gau mei Tomke. Romke stiet earst eefkes te sjen, mar dan begjinne syn poatsjes te kribeljen. Hy hipt en springt om Tomke hinne. De sturt swaait hinne en wer op 'e maat fan de muzyk. Goed zo, berntsjes. Kom, Romke, we krije fruit en drinken. Mar ik ha gjin rêchtas by, Tomke. Hoe moat dat no? Gelokkich hat juf Klaske noch in lekker koekje foar Romke. Sjoch, Romke. Earst sjonge se mei elkoar it fruitferske. En dan pas meie se ite en drinke. Ha, Tomke, ik, ik fyn it sa gesellich op skoalle, hè? Moarn wol ik wer mei. Nee, dat kin net, Romke. Wa moat der dan op Cornelia passe? En, en op it hûs? Oeh, dat wie ik hielendal fergetten. Ik kin net nei skoalle. Ik moat gau nei hûs. Hastich yt Romke syn koekje op en dan draaft er gau nei bûten ta. Mei de cowboyhoed noch op 'e hûnekop. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.